Tuisun khalah a thu ih pawl aw leh thei dingah caan ṭha siseh, remcannak siseh, in pek leh ruangah kan Pathian a hmin sunglawi sin seh. Tuisun ih kan pawlkom awknak ding hi James bung 4 cang 7 in cang 11nak sungta kha a si ding. I thlacamnak hmaisa in ka nei ta ke. Thlarau Thianghlim Pathian in duhdawttu le caan ṭha in petu, na thu hmangin kan pawlkom aw leh zik ih na cangvaihnak le kutcak lawng hi kan thlir in kan ruahsan. Na kamsuak thu hmangin in bia in thu in zir in in sim in in theihter leh hram aw. Jesuh hmin in na zaangfahnak ka lo dil kan Pathian. A Baibal ca kha a zaten ka run siar suak thluh ta ding. James bung 4 cang 7 in cang 11nak. Curuangah Pathian hnenah tlu lut uh. Diabol cu do uh, cule a lo tlansan ding. Pathian naih uhla anih khal in a lo naih ve ding. Nannih misual pawl, nan kut kholhfai uh. Cule nannih thinlung phir nei pawl, nan thinlung thianfai uh. Lungkuai in um uh, ninghang lungsia in um uhla ṭap uh. Nan hnihnak cu ninghan lungsiatnak ah cang sehla, nan aipuannak cu riahsiatnak ah cang seh. Bawipa ih mithmuh ah hnuaidor uh, cule anih in a lo khaisang ding. U le nau tla, pakhat le pakhat relsia aw hlah uh. A unau a relsia ih a unau thu a ṭhentu cun daan a relsia ih daan cu thu a ṭhen a si. Daan thu na ṭhen asile nang cu daan thluntu si loin daan thuṭhentu na si sawn. Hitawk Baibal ca kan hmuhmi ah James bung 4 cang 7 in cang 11nak sung thu ah, himi hi James cakuat hi thuṭhimnak ah khua pakhat kha zumtu hlir an si. Cuih zumtu khua kha donak hi nasa tuk in a leng ihsin a ra lut ih do awknak nasa tuk ih um tikah cuih khua kha an rak ṭiakvai ih zum lotu khua dangdang ah an va ṭekvai ṭheh. Cumi hnen ih, cuvek hnen ih cakuat si hi James hi. Zumtu a donak ruang ih tihduhdahnak ruang a rak ṭekdarhtu pawl hnenah James hin ca a kuat. Cuih ca a kuatmi ahcun, kha himi thu na ngai ka ngai veten, na thinlung ka thinlung um ding le na suangtuahnak le ka suangtuahnak ding a siseh, na rak umnak ding hmun in na ret awknak ding cu kei hi zumtu ṭekdarh ka si. Donak ruangah zum lotu khua ah ka um. Cutikah hi Baibal ca keimah i kuat tiin rak ruat awla cuti cingin hi thu hi rak ngai aw. Cule hi thu umzia kha na nunnak ah na fiang thei ding. Ruangah James cakuat ahcun, ṭuannak tel lo zumnak cu a thi a si timi kha zum lotu khua ih an va um tikah, nang zumtu na sinak kha na tuah na ṭuannak in va lang seh. Culo asile a khuami mithi pawl vek na si thotho, zianghman danglamnak nan nei lo tinak a si. Ruangah na lang ding zumtu na sinak kha ti vekin hi cakuat ih a ṭekdarhmi pawl hnen ih cakuat a si ruangah cang 7nak ah khan thu hnih in ka run rel ding ih a hmaisa bik ahcun Pathian hnenah tlu lut uh a ti. Nan umnak, nan kiang le nan kap kha zum lotu hlir an si ih Pathian nung bia lotu le Pathian dodaltu an si. Curuangah nang Pathian biatu le Pathian neitu, Pathian ah tlu lut aw, culo asile derdai aw, culo asile khon na cau ding, culo asile khon na bei a dong ding ih zum lotu pawl nundan vekin na nung ve pang ding. Nang Pathian ah na tluk lut asile, Pathian thaw hin ziangkim nan nung ih nan ken kan nan cang aw si a ṭha bik a si, tiah hitawk ah hin thazaang peknak kan hmu. Curuangah kuatkhat Piter bung 5 cang 6nak ah Pathian kutcak hnuai ah tangdor uh a ti. Pathian kutcak hnuai rori ah lut awla tangdor takin lut aw a ti. Cumi cu zumtu in kan poimawh zet. Tu kan kiang le kan kap ah zum lotu lawnglawng an si kan ti ding. Lo le khawvel buainak le harsatnak le Pathian daan lo vek ih nunnak karlak ah nang pa, kei pa, nang nu, kei nu hi Pathian na tluk luh cingcing lo asile, sual le thlemnak le Satan hin nun hi beidong kauhmi a tuah olte. Cumi na beidong ih na thanau ih zum lotu pawl vek ih na nun lonak dingah Pathian ah tlu lut aw. Cucu a thu vek ih na himnak ding bik a si ti khan hitawk ah thazaang pek a si. Kannih khal cumi cu kan si tiin amen kan pek a ṭul. Curuangah a cang 7nak ah khan a thuhnihnak ah cu a run nganmi cu Diabol cu do uh a ti, Satan hi do uh. Do rero uh, a san cu nan kiang le nan kap ah anih Satan cu a deh ding hawl ih suk le so ih tawivak a si ruangah cun nan kiang le nan kap nan umnak pawl le zum lotu lawnglawng an si. Cutikah Satan kha na do lo a si len nangmah ah bu a khuar ding ih a lo neh ding ih zum lotu vek ah na cang ding, tiah hitawk James sungah hin kan hmu. A si ahcun zumtu pawl hin kan hnatum zetzet tampi um lakah a pakhat ih kan hna poimawh cu Satan do hi si. Satan hin na do paih lo a si ahcun Pathian thu na thlun lo a si. Do a ṭul lo tiin ti hlah. Cun Satan hi kannih milai vekin a ra lo. A san cu thlarau sual a si. Pathian cu thlarau a si. Satan cu thlarau sual a si. Cutikah mit in kan hmu thei lo, hmanrua hmang in a ra ṭheu. Na hnen ih hmanrua hmang a rat tikah na do lo a si ahcun, cucun a lo siatsuah ding ih Pathian dokalhtu ah na cang in ka cang thei si. Ruah Satan hi do rero uh a ti. Curuangah Efesa a tumpi 4, a fate 27nak ah Satan hi hmun kian hlah uh a ti. Satan pa kha hmun kian hlah aw, remcangnak pe hlah, Satan pa kha tikcu ṭha pe aw hlah. Ziangahtile na pek a si le ka pek a si le kanmah ah hin olten in pheh thluk dan ding kha a phunphun ih a tuah thei, a pol thei ruangah Satan cu do thei dan cikim ih do ding si. Ruangah Pathian thu ih na um ih ka um ih, cuih Pathian sungah na tlulut ih ka tlulut, cumi hmangin Satan kha na do ih ka do a si le, Satan cu do theih a si ih neh theih a si. Asinain na do lo ih ka do lo a si ahcun, na theih lo sungah cucun nangmah a bu a khuar, a khuar, a khuar, a khuar ding ih a netnak ahcun mualpho takin a lo tuah ding ih nangmah lala kha beidong in na um tektek ding. Cumi cu Pathian in a duh lo ruangah hitawkah do uh in tinak a si. Zumtu pakhat kan si cun kan hnapi cu Pathian hnaṭuan tla a si. Cuvek ciah in Satan hi do ding si. A zumtu pakhat si, a zovek mi thaw khal ih pawlkom a thei. Zovek Pathian thu simtu pawl thaw khal ih kom a thei. Cuvek hi ruat rero in a cang thei lo mi si. Kha a can ih cang thei lo mi si. Mi hmuahhmuah kan hua ding ih kan do ding ka tinak a si lo. Asinain kan kom thei thluh ih kan Pathian hna kan ṭuanpi thei thluh a si ahcun kanmah ah hin cekawk ṭul a um tektek. Zumtu pakhat kan si cun hnonmi kan nei ding ih letkhanmi kan nei ding. Domi kan nei ding ih pommi kan nei ding. A cuti si lo, a ziangkim do thluh khal a ngah lo, a ziangkim do lo thluh khal a ngah lo. Pathian thu vekin himi cu na zoh ih ka zoh khal a ṭul. Curuangah tulai ah zumtu pawl nun da ding le dal deuhdeuh ding ih tuahtu hi zumtu a hmin ih zumtu pawl lala hi Satan a hmang thei zet. Satan a hmang thei zet. Cumi lakah na do ih ka do rori hi a ṭul. Himi cu Pathian ih duh lo zawng sual Satan ih hnaṭuan a si ti kha na thei a si le do aw, ren aw hlah, sup aw hlah. Cumi ruangah minung na hua ding, ka hua ding ka tinak a si lo. Asinain a Satan kan do a si ahcun a hmanrua cun a tuar ve kei cu. Si lo sawn. Satan kan do a si ahcun a hmanrua cun a tuar ve kei cu. Cumi cu zin pakhat a si. Kha cu kan theihthiam tengteng a ṭul. Khale curuangah hitawkah Satan hi do uh in ti lawng si loin tikcu ṭha pe hlah uh. Ziangtikawng khal in caan kha kian remrem hlah uh, kian remrem hlah uh law. Ra zumtu na si ih ka si ruangah zo pawl si na ken dingmi le na ken lo ding. Zo pawl thawn hna nan ṭuan in kan ṭuan tlang ding. Zo thawn kut kai hna kan ṭuan ding. Cumi tla hin na ruah tengteng, ka ruah tengteng a ṭul. Cumi lo a si len, na nun kha a ni tel, a thla tel, a kum tel, a dal deuhdeuh, a dal deuhdeuh ding. A san cu Satan hin cumi dingin napi hin hna hi a ṭuan. Tulai ah Pathian thutak Baibal zirhnak ngaungo reltu tla hi mipi tampi hin an duh tuk nawn lo. Baibal sinak vek si lo, a kiangkap rel hi cumi cu mipi in an duh a tam sawn. A san cu cuvek ciah cu Satan ih hmanrua ṭangkai tak pakhat ah a tel theimi si. Cule na ralrin ih ka ralrin tengteng a ṭul ih Satan hi na do ih ka do a ṭul. Cang 8nak ah kan va feh ding ih cang 8nak sung kan hmuhmi cu Pathian naih uh a ti. A tlun ah ziang kan hmu, Pathian hnenah tlu lut uh, Diabol Satan kha do uh, cule nang kei Pathian kha naih aw a ti. Pathian na naih lo ih ka naih lo a si le, Pathian thawi nan hlat awk, kan hlat awk tinte hin tisa takin nun hi a ol te. Curuangah zumtu hrangah a thupi zetmi cu Pathian naih a si. Curuangah Salm nambat 73, siarnak 28nak ah Salm cangantu cun, "Kei ka hrangah cun Bawipa naih hi a ṭha bik," a ti. Salm cangantu in, "Ka hrangah Bawipa naih hi a ṭha bik," a ti a si ahcun, nang hrang khalah, kei hrang khalah Bawipa Pathian naih hi a ṭha bik. A san cu kan naihmi pawl ih nundan le mizia hi olten kan rak kai thei ruangah a si. Pathian na naih paoh le Pathian ih nundan le Pathian ih mizia kha nangmah hin an na kai ding. Satan na naih paoh a si le Satan ih duhdan le Satan ih mizia kha nangmah a kai ding. Cuti a cu si ruangah a cang thei tawk ih Pathian ih naih rero a si le Pathian cu ziangtin so ka naih ding tiah na awlok a sung men thei. Leilung mit in Pathian kan hmu thei lo, a san cu thlarau a si. Curuangah na naih theinak bik Baibal siar, Pathian kamsuak thu a si, Pathian ṭongkam a si. Na siar tikah Pathian na naih, thla na cam tikah Pathian na naih. Tu vek ih Pathian na pawlkom, ka pawlkom Pathian kan naihnak a si. Zumtu in mi thlahthlam a thei lo. Ruah Pathian na naih tam paoh a si le Pathian ih mizia kha nangmah um ding. Cun Pathian na hlat tinte cun Pathian ih mizia kha nangmah um a lang lo ke. Cule ka piangthar na ti khal le mi nan lo lungzik lo. Hi vek piangthar a si lo. A si lo le, khi vek piangthar a si lo. Khi mi van a kai cun kei ka kai ve ding tiah mi ih zomtaih hnihsuah saihnak vek ih can olte a si. Ziang ruangah tile milai khal le famkim kan si lo, tisa kan si lai. Na hrangah ka hrangah Pathian naih lo ih um hi ngam ci a si lo ti khop ih kan thinlung in kan cohlan a ṭul. Ruangah hitawkah Pathian hi naih uh ti a ti vek kha na naih ih ka naih dingmi a si. Cuihsin hi thu ah nan kut kholhfai uh ti kha a um le pariatnak sungah hin. Nan kut kholhfai uh, thianfai aw uh, tinak si. Kha. Nan thinlung a dik lo, zumlotu lakah nan um ih, zumlotu vekin nan va um ih, nan thinlung khal a phir. Himi Pathian thu diktak a si, ka thlun ding ti lawng ruat loin tisa thawn nan kop ciammam ih tihin nan kop ciammam. Curuangah an tuahmi vek nan tuah ve, nan kut ih kholhfai uh. Fai zet nan kut kha kholh uh, umzia cu thianfai uh, cu vekin um hneihne hlah uh tinak si. Curuangah nang kei na kut na kholhfai thianfai awknak in na ngai thupi a ṭul. Isaiah bung 1 cang 16nak ahcun kholhfai aw uh ti thupek vekin a run ngan ih zumtu pakhat kan si ahcun kha khawvel mi pawl nundan, khawvel mi pawl vekin nang na um ih ka um ih na cangvai ka cangvai si le na tuah dingmi cu ziang so? Rim kholhfai aw, sual rim, sual sir ih Pathian hmai tluk lu si. Cumi cu na tuah tengteng, ka tuah tengteng a ṭul. Cu lawng a si lo, nan thinlung thianfai aw ti, thinlung phir nan nei a ti kha. Nannih thinlung phir pawl, hansawng ti awter, duh lo pi duh, hmu lo pi hmu, si lo le khawn hua ringring duh ve. Lemcang in nun awkter hrimhrim kha Pathian a duh lo. Thinlung phir nan nei. Curuangah ziang a ti? Nan thinlung kha thianfai aw. Nannih cun a dum a si le dum, a rang a si le rang ti kha si nan umdan ding. Kannih Laimi tamtak zumtu tai cu maw, fak awknak kan hmang ciammam ih a ṭha tuk, a ṭha tuk, a ṭha tuk, na thiam tuk, a cuti a ṭha tuk kan ti. Paul cun ka ka in fakdernak hi a suak dah lo, zohman ka fakder dah lo, a ti. Cumi ding si cu zumtu cu. Cuti si lo ih thape phun in khawvel hlasak ah tla cun le dik lo ih tha kan pek khal le khawvel hla si si, si lo maw? Love song hla si si, thuphan ih kan va thapek hman a ziate um lai kan ti ke. Cumi hman cu a ṭha thluh lo. A si, mi in Pathian thu zawng vekin sermon na a nei maw, hla a sak maw, a si si lo mi tiang fakdernak ṭongkam kha hmang hlah. Kha kha Pathian hmai thil sual a si. Hi curuangah na thinlung kha a phir in um aw hlah. Na hlum le hlum lawlaw aw la, na daih le dai lawlaw aw. Cule luhmuhzi hi hmannak ding zawn cu um ko nain, luhmuhzi rori kan nun tikah Pathian dokal hi ol lutuk. Pathian dokal hi ol lutuk. Cumi cu si ṭihnungza kan ram zumtu, Laimi zumtu pawl khal hi nasa tak hi thu hin in siatsuah si. Hi vekin in siatsuah si. Pom lo pi khal amen kan pe hluahhlo. Duh lo pi khal hi amen kan pe hluahhlo. Cu vek dan si lo pi. Bible Pathian thu vekin na thinlung kha a ding ten Pathian thu ah feh thei hram seh. Ka thinlung hi Pathian thu ah feh thei hram seh. A si lo pi le a dik dik lo mi pi khal kha, va amen hluahhlo, va lom ciamco, na ti ṭha e va ti ciamco kha sual zu na ri mi na that lo nain Pathian hmai cun cu tluk in a sual a si kha. Cu vekin a sual a si. Curuangah hi vek i kan ṭongmi tla hi napi kan ralrin rori a ṭul Pathian fate hrangah tla cun maw? Cu lawngah kha ziang a ti? Jeremiah bung 4 cang 14nak ah nan thinlung khol aw ti, na thinlung kha kholfai aw ti. Hinah tla cun thinlung rori hi phir lo i kholfai ding kha Jeremiah bung 4 cang 14nak ah tla cun thazaang pek kan si. Hi curuangah kan zate hin kan thinlung khal phir hlah seh. Ṭul lo pi lungawi thusim ciamco khal a ṭul lo. Na rel siat lo khal lungawi thusim a ṭul lo. Um men aw. Cumi ding si cu. A cuti si lo i, si lo pipi vek kha duh awter ciamco, cohlang awter ciamco kha dan a si lo. Pathian in khavek a duh lo ti kha na thei ṭul. Cang 9nak ah ninghang lungsia in ṭap uh a ti. Khami thu kha cu tampi kan rel lo ding. Hi ninghang lungsia in ṭap uh, nannih pawl hi nan sual khal rim uhla, sir uhla, dik lo tak i thil tinak a sin rim uh law, nan parah ziang a thleng a si maw, ziang vekin a um maw, ninghang lungsia hin ṭap uh, nan sual kha sir uh, nan tuahmi a dik lo a si. Cu vek phun a si. Cang 10nak ah kan va kat ding. Bawipa hnenah hnuaidor uh a ti. Ha? Bawipa Pathian hmaiah tangdor takin um uh a ti. A san cu Pathian in tuahter a lo duh dandan nan tuah theinak dingah Pathian hmai tangdor in um uh. Kan tangdor lo cun Pathian duh dan thlun hi har ngaingai ho kho. Nang maw kei ti vekah a olte. Kha Pathian hmai na tangdor a si le Pathian in to le ding a lo tuahter in i tuahter thei ding tinak a si. Curuangah Pathian hmaiah tangdor hi a thupi tuk. Curuangah Bible in ziang a ti, kuatkhat Peter bung 5 cang 6 le cang 7nak ah a rung ummi cu khai thu thotho. Pathian hmai tangdor in um le a tikcu le caan a kim tikah a lo khaisang ding. Khaisannak hlan i um hmaisa dingmi cu tangdornak si. Kha curuangah zumtu pawl hi milai hmai khalah kan tangdor ding, asinain milai hmai tangdor hnakin Pathian hmai tangdor hi thupi kan ret sawn a ṭul. A milai hmai mah tangdor e ti kher kho ten, citi, citi, ti kun khe kho ten, ziang kha ṭong ngam lo vek dai ten um. Kan mi hmaizahmi um ah muah thinhengnak kha ṭong ngam lo, ṭong hluah lo sawh cule ṭha thluh ka tinak si lo nain, kan mi hmaizahmi hmai duh vek kan ṭong ngam lo vek khan Pathian hmai tangdor i kan um a si le khan Pathian hmai duh vekin na duh duh na ṭong in, na duh duh na au in, na duh duh na tlok na ciar lo in. Pathian fale nu Pathian hmai tangdor kan um ahcun Pathian in to in ti le to, ding in ti le ding, feh ti le feh, feh hlah ti le feh hlah. Cu vek i kan um tikah Pathian in ziang ha pek in tum, khaisan si. Milai le milai kan khaisan awknak tla cu thuphanpi tla cang thei sisi. Si lo le khon mi nan ṭawmpi lo tla si thei. Ṭhimnak ah kei hi mi pakhat in in rak khaisang i lo le khon church pakhat in maw pawlkom pakhat in maw in rak khaisang sunlawinak tla in pek. Nan midang cu he, cu he anih pek ding cu anih tla pek ṭul ke cu ti vek tla rel ding an tei tengteng ding. Nan Pathian mi a khaisannak cu zohman i soisel thei lo khawpin a dik in a thianghlim si. A felfai si. Cumi khaisannak um hlanah tangdornak hi a um hmaisak a ṭul. Pathian hmai tangdor uhsi. An duh duh hna in tuah i in ṭuanter theinak dingah cumi cu a thupi zet. Cang 11nak ah pakhat le pakhat relsia aw hlah uh a ti. Relsiat awknak tla hi maw? Kan relsiat mi in an thei lo nan a relsiatu pawl nun hi ni ni na siat si. Va ruat aw, tuahmi na rel sia. Na rualpi thawn nan ton aw tikah khi nu cu, cumi cu tiah na rel sia. Na rel siatmi pawl khan an thei lo nain a rel siatu ih nun hi a ni tel, a kum tel in a siat in a tlaniam vivo thei. Curuangah mi rel siat hi hmang lo hram sehla, a ṭul a si le khon, kan rel siat duh a si kha le khon, ziang ka ti ding, sup sehla. Minung thinlung cu khavek cu um kel si. Kha curuangah pakhat le pakhat i rel siat aw hlah uh. Cumi cun sawtpawtnak a nei lo, ṭhathnemnak a nei lo ti kha hitawkah kan zir thei. Rom bung 1 cang 30nak ah mi an rel sia, Pathian an hua, an hngal, mi puarthau an si ih midang parih thil ṭha lo tuah duhnak in an khat a ti. Midang parih thil ṭha lo tuah duhnak in an khat. Cuvek mi cu Pathian ih lawmmi an si lo. Pathian ih duh lomi an si ti kha kan sung zaten, kan unau zaten kan theih rori a ṭul. Curuangah mi rel siat hi Baibal in a duh lo. Curuangah rel siat lo thei pittawp in kan um a ṭul ih, cun kan rel siatmi khan an theisap baibai si le khon in hua ve lala. A curuangah a hlawknak hi a um lo, a ṭhathnemnak hi pakhat khal a um lo. Ih curuangah khat le khat rel siat awk lo thei pittawp. Ṭhimnak ah kan pawlkom ah president maw, kan pawlkom ah secretary maw, cumi a um ih kan rel sia, kan rel sia. Kan rel siat hi kan president a thei lo nain a rel siatu ih nun kha phuhrun awknak, nom awk lonak khan a theih sinsin cun nangmah president ṭuan aw in ti sehla ziangtin kan ti nawn ding. Cuvek tiang khan buainak cawkthonak ding ih karbak khal ih rel siat awknak hi si. Curuangah zumtu hrangah cun khawvel mi an ti khal a ṭha cuang lo nain zumtu cun a ti ti lo rori a ṭul ti kha tawkah kan zir thei. Cuihsin kha Korin kuat hnih bung 12 cang 20nak ah rel siat awknak nan lakah a um a ti. Kha, rel siat awknak hi nan lakah a um pang ding. Rel siat awknak nan lakah um hlah seh, a um pang ding, cuvek cu ka duh lo, a ti. Curuangah kuat khat Piter bung 2 cang 1nak khalah midang rel siatnak hi bansan ih um ding rori kha Baibal in tha in pekmi si. A si ahcun hitawk James bung 4 cang 7 in cang 11nak sung thu ih kan zirmi hi nitin ih ke kan kar ih second tin ih Pathian thu vek a hmailam kan pannak ding hrang ih a ṭul tukmi le kan hrang ih kan mamawh zetmi a si ti thei in kan zaten lungawi takin cohlang in amen kan pek theinak dingah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak seh.